Guys, murameze neza? Ndabaramukije aho muherereye hose, waba uri mu gihugu cyacu cy'u Burundi canke uri hanze y'igihugu. Ndakubwiye ati mwaramutse canke mwiriwe, bivanye naho uherereye. Ego, iki ni cyo kiganiro cyacu Check the Mic musanzwe mukurikirana kuri channel yacu ya YouTube, No Repentance No Heaven TV. Murayizi cyane kandi ndazi muri abakunzi bayo. Ico kiganiro Check the Mic rero mukaba mwishikirizwa na jewe Mugisha Krista Benita. Nkuko mumbona ngaha, guys, murambona, ndabazaniye rero byinshi vyiza kandi ndazi muza kuryoherwa. Ibibazo nabateguriye ni byinshi kandi biraza kubatwenza mugorora imbavu. Rero nkuko mubibona inyuma yanje aha mpagaze, ndi mu Kamenge. Rero munkurikirane cyane kugira ngo muze kumva bimwe abanyagihugu bo mu Kamenge baza kunyishura. Mugumane nanje, mwandike muri commentaire kugira ngo mbone yuko muri kumwe na jewe neza na neza, abakunzi ko muri abakunzi banje. Reka rero ndabasabe ngo umuntu mushasha akore s'abonner, subscribe na partage kugira ngo ibiganiro byose muzokoma bica kuri televiziyo yacu muzokoma mubibona. Ndabahaye kaze rero kugira ngo mukurikirane ibibazo byacu. Murakoze. Mukije. Amahoro neza. Urameze neza? Ndashima Imana. Ego, mitwa bande? Nitwa Berize Manirambona. Ego Berize, ikibazo ca mbere kiravuga ati Kamenge iri mu yahe komine? Kamenge iri muri komine Ntahangwa. Ikibazo ca kabiri kiravuga, nk'ubu wewe upfuye, ninde umuntu wa mbere utangura kubibwira? Mfuye sinomenya uwo ndabibwira kuko noba napfuye. Uretse irigi, ni ikihe kindi kintu gitangwa n'urudome i kigaherezwa na i nyene? Igiti. Ikibazo ca kane kiravuga ati urya muntu avyaza bamwitwa gute mu Kirundi? Umwakirizi. Hanyuma kiravuga ati tonike na gin tonic ni icayi kiryoshe? Haryoshe tonike originale. Urakoze cyane. Mukije. Sawa. Urameze neza? Cyane. Ego, hama nagoma ndakubaza ikibazo ca mbere kiravuga ati Kamenge iri muri komine iyahe? Komine Ntahangwa. Cya kabiri kiravuga ati nk'ubu upfuwe wewe, ninde umuntu wa mbere watanga kubibwira? Pfuwe cyane, ntahantu bamenya abazi. God have mercy upon us. Numira mabona ntimwobwiye. Mama wanje aramubwira gusa wene gatovyumva, umva wapfuye ntiwovyumva. Ikibazo cya gatatu kiravuga ati uretse irigi, ni icahe kindi kintu gitanguzwa n'urudome i kigaherezwa na i? Natuzi. Wapi kweri. Umuntu avyaza, urya barya bantu bavyaza babitwa gute mu Kirundi? Mu Kirundi n'abaganga. Tonike na gin tonic ni yahe iryoshe? Tonike. Ni iryoshe? Eh. Irakoze. Sawa. Ni sawa. Urameze neza? Ego. Mwitwa bande? Twitwa Jeanne. Ego Jeanne, ngoma ndakubaza utubazo. Ikibazo ca mbere kiravuga ati Kamenge iri mu yahe komine? Ntabyo nzi. Nk'ubupfuye wowe uyu munsi nyene, ubu nyene wopfa, ni undi muntu wa mbere utangura kubibwira? Ntawe ntushobora kumenya kubera urumva noba namaze gupfa. Ah, ego. Irigi ni cyo ikindi kintu gitanguzwa n'urudome i kigaherezwa n'urudome i? Wapi na John. Please, no! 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 Umuntu avyaza, uryo muntu avyaza mu Kirundi bamwitwa gute? Ntawe nzi. Gin tonic na tonic ni yahe iryoshe? Gin tonic. Gin tonic. Ni iryoshe? Urakoze cyane. Sawa? Ni sawa. Urameze neza? Ego. Ego, witwa gute? Nitwa Eveline. Ego Eveline, ikibazo ca mbere Eveline kiravuga ati: Kamenge iri mu yahe komine? Ntayonze. Cya kabiri kiravuga ati: nk'ubu upfuye, ninde umuntu wa mbere wotangura kubibwira? Mama. Mama wawe? Eh. Ni sawa. Urameze neza? Ndashima kwe. Mwitwa bande? Nibishimirwe Clement. Ego Clement, nashaka ndakubaza utubazo dukeya. Ikibazo cya mbere kiravuga ati: Kamenge iri muri komine iyahe? Kamenge? Ego. Ntahangwa. Nk'ubu upfuye, umuntu wa mbere watangura kubibwira ninde? Mpfuye, ko noba napfuye ntawe nobibwira kweri. Tatu kiravuga ati: uretse irigi, ni icahe ikindi kintu kitangwa n'urudome i kigaherezwa n'urudome i? Kweri ntacyo nzi kweri. It's okay. Umuntu avyaza bamwita gute mu Kirundi? Umwakiritse. Cya gatanu aricyo cya nyuma kiravuga ati: tonique na gin tonic, niyahe iryoshe? Tonique na tonique, kibaza kuba haryoshe tonique. Ego, urakoze cyane mukici. Ndabaramukije nanjye. Urameze neza? Umeze neza. Ego, mwitwa gute? Nitwa Bonker. Bonker. Ego Bonker, ngoma ndakubaza ikibazo cya mbere kiravuga ati: Kamenge iri muri yahe komine? Kamenge iri mu aya Ntahangwa. Ntahangwa. Ego. Ikibazo cya kabiri kiravuga: nk'ubu upfuye wewe, ninde umuntu wa mbere watangura kubibwira? Nimwe muntu wa mbere wotangura kubibwira? Kubibwira nta n'umwe, mba nyapfuye. Icya gatatu kiravuga: umuya muntu avyaza bamwitwa gute mu Kirundi? Umuganga. Uretse irigi, ni icyaha ikindi kintu gitangurwa n'urudome i kigahezwa n'urudome i nyene? Irari. We're going to do a deep dive on our guest Ego, ikibazo cya nyuma kiravuga ati: tonique na gin tonic, niyahe iryoshe? Tomiki. Urakoze cyane mukije. Amahoro. Urameze neza? Cyane. Mwitwa abandi? Jewe nitwa Nduwimana Desire. Ego Desire, ngoma ndakubaza ikibazo cya mbere kiravuga tuti: Kamenge iri mu yahe komine? Kamenge iri muri Ntahangwa. Nk'ubu wewe upfuye, ninde muntu wa mbere wotangura kubibwira? Wapfuye wumva hari uwo wobibwira? Ikibazo cya gatatu kiravuga ati: uretse irigi, ni ikindi ni ikihe kindi kintu gitangurwa n'urudome i kigahezwa n'urudome i? Asha, nisugi. Umuntu avyaza bamwita gute mu Kirundi? Avyaza inka canke avyaza umuntu? Abantu. Umwibarutsi, ni ukwibaruka. Ikibazo cya nyuma rero kiravuga ati: tonique na gin tonic, ni icayi kiryoshe? Ko vyose ari bisotsa. God have mercy upon us. Ko haryoshe tonique. Urakoze cyane, ndakora mukiki. Mahoro cyane. Urameze neza? Ndashima. Mutwa bande? Nduwimana Claudine. Ego Ndimana Claudine, ngoma ndakubaza ikibazo cya mbere kiravuga tuti: Kamenge iri mu yahe komine? Kamenge iri mwahe komine? Ntahangwa. Ikibazo cya kabiri kiravuga ati: nk'ubu upfuye wewe upfuye, ninde muntu wa mbere utangura kubibwira? Abavyeyi. Ikibazo cya gatatu kiravuga ati: uretse irigi, ni kihe kindi kintu gitangurwa n'urudome i kigaherezwa n'urudome i nyene? Igiti. Cya kane kiravuga ati: umurya muntu avyaza bamwitwa gute mu Kirundi? Sindamuzi. Hanyuma rero Claudine kiravuga ati: tonique na gin tonic, ni yahe iryoshe? Gin tonic. Koze cyane rero. Wenda baramutse, kandi rero abantu bagumanye nanje mu kiganiro cacu Check the Mic, ndanabashimira kuba wemeye ukicara ukaraba ikiganiro cacu. Reka rero ndabasabe mwongere mugumane nanje kugira ngo mwumve neza inyishu, bimwe mu nyishu y'ivyo twagiye turabaza n'ivyo bagiye baratwishura. Ego, ikibazo ca mbere cavuga ati: Kamenge iri mu yahe komine? Kamenge iri muri komine Ntahangwa. Ikibazo ca kabiri cavuga ati: wewe upfuye canke jewe mpfuye, ninde muntu wa mbere utangwa kubibwira? Nta n'umwe, guys, kuko uba wamaze gupfa. Ego, ikibazo ca gatatu cavuga ati: uretse irigi, ni cahe ikindi kintu gitangurwa n'urudome i kigaherwa n'urudome i? Ni byinshi cyane, igiti, ni byinshi, murabizi, muca mubibona. Ego, reka tubandanye n'ikibazo cya kane cavuga ngo: umuntu avyaza mu Kirundi bamwita gute? Bamwita umwakirizi. Ndazi niryo rya mbere cumvise, uce tubigira ngaha kugira ngo n'undi munsi niwashaka kukibaza uzoce ucishura. Ikibazo cya nyuma cavuga ngo: tonic na gin tonic ni yahe iryoshe? Tonic ni fanta, gin tonic ni bakora kugira ngo bigorore umubiri, ntago ari kinyobwa. Murakoze cyane rero ko ndabashimiye cyane kuba mwabanye nanje. Commentaire nyinshi cyane munyereke ko munkunda. Murakoze cyane, ciao ciao.